Lia, kata o fai maha ta lotu kata peno ta. Lia, kata o fai maha ta lotu kata. Atua ka mau kame whae wane a whiona. Mawha malo ka te koe ko hiako ka whainga mare e houan e lava ke whakahoko atua e maki e noro a talatala i whare e mo talatala noa i ngahi mo oni mea ke lava i tu uloa e ke langa ke ai homau ki ponua ko tonga. Atua ku mau mamalo ka te koe he ngai tāpua ko tō pēku ke whai nasa ke mau mo u. Angai whaponga mai ki ati e noro te mau whakahoko e hoa koe. Mau kore a holau mari ke hipo mai mua pai tāpu ki na te mau tōru. Ngai mea ton ke maure aki, ma ngai mea ton ke mau whakakau ki ai, ki whaponu mai a whiona ka te kumatolo ngai mea to ton, ki mau whakahoko ia ka mau ki whanua, ki lawa ke mau ngāwe whakata, ki lawa ke mau uo ngata, tēnu ngāwe i mau ki whanua koto. Tamahi wande wahanga ka te roha ngai mea ton ke hupoka e mau lotu, pa ulot pe mua e a whiona. Ke tangata ko mea vai vai. Kore ko tanga malu hina hua ko alo suklaisi ako mo fua mo ui. Amen. Amen. Mamalo tu lia i he fai ta lotu kata penolo mahalo ko oku snaye ni ku sihu mai. O snaye ni ku oku gihu mai i kono ku oku asmai kata ko ko ate whakatapu ki he te tonga te powono pe pehe ki he kuini na nas pau
ho eki pe ke kamata pule pe ke kau faise kau ko tau whanua na lotu mai ki tau tolu kotoa. Kai tarangata ia ki tau tolu whai ki tu atu kai tā ki whai tau ki laimi. Ko tau laimi pōni, ko toa pe whoke aho ua pe whai whili, aia ko tau pōni pe ma pōmpongi te tau te laimi ai, e koe nku mau i tau ai mea koe nuk whai, ko tau lai pe he taimini, tai tā whai pe whai te liha, hange koe ni lia, o ku ki ilo ko vahenga wha, koe vahenga pele ngesi, au pito ai au whaafofonga, mga he mea fo hala whanonga fo mai ai, pe hange ko au te tokanga pe au ke lai ke tau tala no fua pe buhane tau whita no ken ko nai, toa nai he taimi, ilo te ke whoka vika kau fusi, kai he taimi tatau ko hono kāsini ko ai ko he lanu mata oku tau tūhange ko tau whenga ke tau lava o sia poko whē mea te tau lea ai ka whange koe lau koe tau whili fo ke tai mini te waki ka koe ngai mea ko tau lele mai e pātia tau tolu oku fo o confuse au pita o puputu o pia kai ke ngata koe ai o koe ngai mea lahi ku tai mahino o pito pe ni ko tau te whili e koe nga oku e pāti pia koe tau ngahi pena koe ko tuku hake o tau is confused pe tau tau koe tau ila tau tau pe ko whē ai konga koe, ko whē pāti koe, kakai, ko whē pāti koe ni koe ai koa ting, ai patoa. Kai ke whakatātu pe e lia ka ko leo ki kamata koe pe a toki hoko mānai pa toki hoko atu po kua pe ki tau lele tu oua ka tau kamata lewa he taimini e ka hoko tau whatongi. Malo pito lia? Nai? Malo pito malama. E tala no pia ko whafonga. Ki tonga ta whākia mā tenta pueluelu. Koe ni hatuko taha o ku ikai ki so lai ki hata. Hi tapa kotoa pe o ikai ko ma wahi ngā pe ka i tonga ka hatoa. O mā teni foki koe ko toko taha o toton o tu mau ane tui o taha o alwhangaton i mea anu kotoa pe. O ku ikai o hatama ke ape o hatama ke keke pe ko hatangata kini whai a hono loto pe o ona ha o loto ki ngā ue whalupua e amono wahi ngā ngotonga tapa. Neongo no tā palasia, pe neongo hano lo meki na ia, e ngahi pihi ane ki na i, pe mo ngahi pastu u, moe loi, ka kui kai pe horo ia, ka ke tuka ia. O asi mai he poni, ke kore atu, kia teki motor kotoa pe tonga tapa, tu mau, ka ke piri ke pau, piri ke tonu. Owa na whai ange, o hanga e he koloa whakamaterie, e he me i mahoa a, me i laise, me i suka, po inu tolo, pe ne hanga ue sia ho piri. Kata tau ai pe, ka pauti ki whaaki ki ho tua, pe ke tuku ho piri kia teke ni tataki koe, ko hai pe toko taka. Kui kai ko hame anke u kau ai kia te koe, pe te upua malohi i koe, tonga tapa, pe te uharatu ki honi mā, ke tiki ia mā teni, pe te ke tiki ia lelei, pe te ke tiki. Whai aki ho o ngoi, whai aki ho o pau, whai ho whiri i he totonu momo on, i he mea ko ke whakaukau ki ai, ke whakatu loa maatonga kotoa o ikai ho sio pe maautuota. Te ke sio pe ki hau ki mi mahoa, te ke mo ui ai. Te ke sio pe ki hau ki whainu tolo, te ke lawe ai. Koe tau whirini, maatonga whakalukufua o ikai ko koe petonga ta wha moau, ka koe whiri, whakakatoa, maatonga kotoa. O mate ni o ikai ko hatangata o kumo usi o kita. O ikai ko hatangata o ku ngawe ma hono family pe. O ku mate ma atonga, ku mate ma e whonua, o ku mate ma e pureanga, o ku mate ma e ki fwoi piri o te ki tonga whalukufua. O ne ngawe o pakatau mua ki tonga whalukufua. O ikai ki pehe ko ne ngawe pe ma atonga tapa. Kaku ikai ko tonga tapa pe o ku kole ki ai katoa ai ngahi bahenga tā pitu mo whiri whakapoto-poto e mo whiri ke totonu, whiri ke pau, i heanga ho o mo whakakaukau,
mo sio atu ke toi mama o ang. O te puku pe tau ki sio ke te tau tolu pe i ho tau sia kare. Toi a o atu a ho sio ki sia kare whakaluku fua ma tonga kotoa. O kuia ia kore hen ke te mo tolu. Tonga mo whiri ke pau. O e whakawhamiri. O e whakatoto. O e whakamaheni. Ia oa i whai ko hi. Koha taha kunihanga o whakamalo hi i koe. E whai i ho o piri i ho o ngoi. Koe tonga koe ki tau ofa whakalupua mātou. Piri e toko tato tonu me ho wāhinga ke ne o mai ki hau ngāwe i whakalupua ai whonua. Ko ene e toko tato tonu mātonga tapa o māteni tapu e luelu. Ka kuikai ko hatangata ene o ngāwe mo uisi o kita. E ko hatangata o ngāwe i si o pe mahano wāhinga. Ka ku ngāwe whakalupua mātonga kotoa. Ma au mo au. Ka neongo e maunofo i muri ni kau mai ai pe mo mautolu. He ngāwe mautolu. Ka ua na mo pehe e kakai ko na tonga ko mo whakomeni pe mo lau mai i Facebook a ke nofo pe mautolu i muri o te maurea no atu ke mau whiri. Iyo, o kuikai ke mau lava ki tonga na ke mau whiri. Ka ko ho mau iwi, mo mau loto, mo mau mafu o kui tonga pe. Te mo pehe mau tai anga mau nofo atu bei muri ni, ikai. O kau nofo muri, o nau finance lai taha atu, ai paanga ki tonga. O ki nau tolu, o ku nau oatu, ai paanga, o whai aki, ai ngai fie mau. Paka whamiri, paka siasi, paka whanua. Ui kai ko hakakai mo uisi o kita, aki nau tolu o ihe o pe. Ako ki nau tolu, o ku nau toko nia lai taha, atongana. O ikai ke whamiri pe, lawi ai pe whanua, lawi ai pe moe siasi. Pehe ni ihi ko haa mau kaunga. O mau lea no atu ai ki tongana. Ai he mau atu ka sirini ki ke whanua. Kakau le rei. Sirini ko mau o atu mau ngai whamiri. O ia, o to o me iai ai inasi. Ma ai pure anga o text. Manat kak mau tolu koe paangai taha ai toko taha kotoa pe. Se ni te whanoa pe o mau e toko taha koe di. Alu kotoa se ni te ono noa ke text. Ko sirina u alu pure anga. O te mo nofo pe mo lea hanga he mea utai mahino. Hanga he lea utai ke mo wausia. E hani i toko si ipe. Paanga lahi taha e whanua. Paanga mihi kakai nofo muri. Ka o te museo lalo. Ka o te museo pehe o pehe. Ko mo usio kita ia. O pehe upe ke kawa te kakai tonga. Koe kakai tonga. O kuna nofo muri. O kuna langa lahi taha. A tonga kotoa. Maai family. Maai siasi. Maai whanua. Hoi ai o kore kak mo tolu. Mo whiri whakapoto. Ngahi wahenga kotoa te. Ka tau te whito ki wahenga tonga tawha. Mo whiri whakapoto. O eni e tangata to tonu. Tene ngau e maki tau a tonga tawha. O māteni tapu e luelu. E kai te ulawe au tangata koe. O mea pia au ke whiri. Ke mo usio whakapoto. O hai o tok asipe. He te waki o whiri. Lea whai e tuwha. Lea whai vahe. Lea whai ngahi toko ni. Kapau ke toko ni na talo no whai mahe tau tolu pi tau e whakipu ako te waki mai o tau tonu. Kako ui o toki oho pehe mo mingi kua mo waka osi. Last minute, upai ko ha mea kulelei. O mea ia o whatamuru. O mea o whawawave. O mea o tai pau. O mea o koe ke moon. O ngā au e fuoloa. Mo e te waki mai mei fuoloa. O taha hanga au e te waki. O taha hanga au e pau. O taha e hanga au e tolong. Amo ngā au e o tūloa. Tau whiri whapoto. Whiri ke pau. Tangata to tonu ia ki tangata pāki ni whakapunga ki tau tolu pare area. Māteni tapu elu. O ia pia ko wapalaya ka te koe māteni. Mo ata e tala munu ka te koe. Watawangi ke mau whiri whiapia. Whiri lelei. Ya mo whiri monu ia. Ka te tau e otua ia te koe. O whiri kwa manake whai. Neongo e mau poloka e murini. O mau mafu mo mau loto. O kuitonga na pe.
e tiki pe e ho mau mafu, e tiki pe e ho mau loto, a ho ingoa i a ho ia. O whalahi atu ka tiki motora no katoa, malo o pito malama. Wa. Ia mai o pito silia sa marunai a matenta paiwelo. Kau tui, ka pau e, kau tui te hoka tau ia koe kau ihe kau loto peke popo i pia mo mateni. He koe te tawa mai weka sinai, ka pai te popo mai pia mateni, he ko sinai o popo ia kalan mata, he tau lairi koe ni. Ai o kou popo watu ai talanoa koe ni ko whae silia. Maui ngā pita ko mateni o ku si whakaawha pita koe tālu ne ua e wali ki tau e ua ka kato tālu ku hao o ki he politiki me he wafi tahiwa i o katopa i he tokoni ke siao si he ne filisi i o lere mai ai ki he wanoa me tau ka kato me kusio kono tā palasia e whafofonga wa henga wha nā ku whae ku homue ka whatotolo mateni o eke ki he mahenga mo e kakai na ngā ue koe mo mateni pea whai mai maha o sea te mahina tolu, mahina wha, pea nā ku pou i apita mateni ki hao ki tua polo kalama, whakamaama mo whakamaama whakate mo kalati. Pena e sai apita ni polo kalama, tau ka kato, pea hoku mai na hoku mai mo ikani ki he tauni wanoa taha. Pena e kau ia he ngai whakamaama o kou tui ki ai nei whai koe mateni ta puelu elu. Pea koe kai kou siau ki he takotaha koe ni e silia o ku kono tā palasia mo i tala o ku kahaka, mo i tala o ku ne kai e paanga, mo ne tala o ku ne whakatau ake ngahi e paanga koe wahinga ake ne personal computer mo ngahi ala mea pehe. Kai o se ange ko ia koe te whanongo ku lea mai ake māteni ha ngahi mea. Kana ku ilo e tau whakamama mo māteni na ne whakamama ai ki he taimi koe ni koe na e aluai o ngā ue koe he tax, he tax koe e whanua, pena e mo ngahi tax na e ai na whakamole mole i, a ngahi tax koe ia he tuha wahenga, pea kai peki te whanong ki taka māteni o kune hanga o whamatala ko haine ano fumo ua, whiha, laukilu, pe koe miliona, peki tau whanonga tau taulia ki ai. Ka mata ki tau whanonga tau tolia me ka kai koe na nau whai ngā ue ko me pea mateni koe overlook o ko on pene overlook ngā he cases ko ia pene pe whamoni lewa ki ai he ko ia na i he waa ko ia. Ai ko tau sia tu ke ha mea ia e hanga mateni o tuku hifo ha taha pe alo lea ka taha pa tene ha malanga whakatemo kalati atata. Ko mawinga fokia si lia tau makau ki ai ko hiko koe whinga koe ke whakatemo kalati ange ai whale area. Ko hinga tau mai ko popo mo te ke whakatemo kalati o koe ke tau pehe ke whakatemo kalati whanua pea tau fiai pe tau hori tau tō ke tuku hifo ai tui. O ke kai ke ha mea pehe ko whakatemo kalati ko mea whamamani lahi ke toi ki whakatemo kalati ange a tōnga he kono uhinga ko pure anga whakatui. Pau tau ilo whapapau pehe anga koe ai whalera tau whanua maalunga au pito ai mawhai e tui i he lao. Pe kia whanua pehe i maamani whulipe o ku maalunga ai pule ai tu ia pa toki alu lewa i lao ia kui lalo ia. E leo kono mahi no. Ko tonga ia pule i whakatui au ke lao mo i katoa ko ia pe pule lewa tui ke lao ka ngai whahia ia ai ka kai koe ai kau no pele pe koe tahe whale tui heke na lau nato mo ua i he pule anga tonga ko hi he kunau mau pe pawa he tui pe koe lao lewa ia o kui anta ia i he tui. Ai e kono whate mukalati mga hi mea koe maman lahi kua pau ke tau whenga pe ke tau alfa taha ke anga koe o anga o lele ai whanua. Nau mamata fuki he video ko ia ai ane whea tala noa ana tau whi ulunga ki pia pehe ki he Palestine malolo a hio, pia mo vaea, pia mo malo mo e seta fustua, pia nā ku whanongu kat kato, o te mkwe na oi ka ahio, o ka lava lewa ki ai whamama lahi e ka ki tau tolu, pia koe lewa nonga he ta whanongu ki whamama koe ahio. Koe konistu tone, koe ke lava ia liliu, konistu tone ai otua. O koe ki tau lava liliu, ai koe hita pulpu, koe wholafola ai otua, koe konistu tone ai otua, koe ke lava ia liliu, me he tau tangata ke tau tangata pa me mamani fulipe. Ka koe konistu tone ngahi whanua, o ku lava ki whakalelei,
ke whatatau ke ta au ai anga koe o alu ai whanua me ngahi alu ai whanua ki he osa te ngai tau me liliwa ngai mea pure anga me tupo ai kakai me lahi e poto me mea koe pau pe ke ngai whiliuli waki. Ka kou mahu inga ia koe lia hawhawhonga ma tēni koe tangata whaito tonu, koe tangata lea hanga tonu, lea maa lohi tui whakatemokalati. Koe me ko mahu inga ia ma tēni mo toi kakai loto kau ngā tangata mo kau whiwhine nau hao o nau mau e maa lohi whakapolitika le ma whakatemokalati e kono inga koe mea na nau o aku ki ai. Na nau o whakamoleke nau paanga, whakamoleke nau taimi o nau mawahi ki muri o ako i e political science pe koe politics, mo historia o politics. Pako usio le koe ki ai, koe nau hao koe ki tonga mau inga. He kake tau lau tatori a teke whatemokalati koe ni he aho ni, pea iai mone au pito mau inga ekonomika, mau inga businessi, mga mea koe ia. Kako tau tolu koe niu tau waki mahi noi ai mea koe whatemokalati, tau iloi no uinga, tau nofa ngai whanua te mukalati. Pea ko au e lia o ko nof mapa whakau ka toko ua pe toko tolu pe toko wha hakau ako politiki loto o hange ko mateni, hange ko vika, hange ko whane fitua whē, ko i kantaliai, o lele moia. Ko kakai o mahu inga. He kona uhinga te nau lava teke whakalelea te mokalati, he whaunga to tonu o whakatatau ki ta pure anga whakatui, ke mahino o whae mea kotoa pe he me lino. Pea whae mau pe, hao maari e pe, ke tau alu pe, ka kulahi fo ke whehu ia, me tau hori ke teke whawawai. Ka koe mea o ko pet ia i pe whafofonga alia, koe tangata kātaki lahi, koe tangata o kune matatale ngai hoka e tau, o kui kai ke hao o whakamau i he ope, pe hao o talama kune hao po whakamau mai ngai te whito i mea mōni, ka ki tau tolu. Ka koe ke hao ia o turi tonu hia holo, he kwange koe ne lau, ko whakamau koe ia e tali pia ki a whakamau, ka tonu koe ka kai lotu ta toli tonga, tonu ki tau mahi noi pia ki tau tolu ia, ai mea koe mōni, me mea kuloi, me anga koe ngai mea koe whinga koe ke oa lawa tua tahaya koe ki whalealea e ngai tunga ki heke. Ka koe tau whenga ke lawa e tau kakai koe ki whalealea, i e tau pāti, kono hinga ke na ua o whaito tonu ai ngā we i e funga o i mahino pe mo melino. Kono hinga ia kou tau o kou pehe ko māteni koe toko taha le lei taha ia. I e whaleala. I ki loi lia kusio katoa koe ke kanau tolu kotoa. Ko māteni a ko whalala koe ki ai. Ko māteni a ko whalala koe ki ai i he pāti. Kai ki whalala ka se aosi, ka taki pe. O kai ki whalala ka se misika. O taitahi ai pe ai mala e ia o nau tolu ke nau tataki ai. Ka kou sio koe ki he malo hinga māteni, ko malo hinga whakapolitikale, whakatemokalati. He koe tau o mai koe no teke koe ne ngahi ngā aue koe ne ahaniki whalealea, ko whakatemokalati. Ko hai o malo he whakatemokalati, ko ie tene lava koe o teke e tau ngahi whakaamu, mo ngahi misi koe ne whai akilisi, pia mo e kau taki whanua, mo e kau taki lotu, ko toko taha eni o ko ilo ia maten, ko toko taha lelei, au pito eni, whiri ko toa ki ai e wahenga whaa. O tau ilo tau ngai whamili, ko i tau toi vevei, o kai ki toka ngau ki he lele a lele iufi, mo toi hai o toi hai o lele mai he waa koe pureanga, o kai ku toka ngau ka nau topu ko hea nau mea kou whamalanga, pe koe hai ka kai koe te nau whili ai, he ko au ko istui pe au ia, koe lelei whakaluku fua e mau pe maten. Pea koe whili e kakai e wahenga whaa, nau i lo i lelei nau nofi wahenga whaa, ai ngau e mateni. Koe ki hata ia e nofo tui, ke ngai mea koe nau lau he kakai ke tuku hifo aki koe mateni. Ko mateni ai lelei taha koe e kulea le hanga tonu. Pea ku hanga mahi no ka noi mata, pea kulea he poini. Poini whakatemokalati, poini ki he lelei whakaluku fua e whanua, ngahi mea koto koe. Pa koe tangoita koe mateni. Kune iro lele ka kai koe nai o ke tax, he koe koe taimi koe nai he waa koe ia, nai koe na ni hanga o saini whaka ose ngai mo ua lahi koe nau tolu. Pea koe ke toi pūri, kang mausio, o alo na tala noi tua mea mateni, ke ne ngawe na ne whai, kautui koe anga ia e tangata politiki lelei a mateni. Pea ko whaka amuange pe wahinga wha, mo whili a mateni, he koe tāweni, koe aloen ke alotano tau koe he no whanong he tau ke taha ua, o alwatu wai. O sai kone tau ne walu, e hoka toi ke lelo tau ki wanoa wanima. Mo whili a mateni, he koe ke ngata peha ne lelei ki wahinga wha,
le lei ki he whanua whakaluku fua. He wukai ki toi whai a māteni ha mea ke he ukai ke business a māteni, o kai ki toi ala māteni a toi whahangau e ke, koe fōi mea pe kune whai koe whakafofonga whalearea, moi toka ngā i hono ki family, moi to koni ki hono siasi katolika. Ko ia pe, koe ngai mea pe e tolu kou whai a māteni. O kai ki toi pe he ke whakalearea koe business a māteni ka autokanga ke ai, pe toi whakalearea pa toi alio whingai ki tila ha mea e ki toi mauhane mo ui, i kai o ku nanga pe māteni he mea koe kune mau. Koia o pou atu ke teki mau tolu, mau while māteni koe tangata matea ki hono siasi katolika. Koe tangata kune matea ki i hono whanua, o kune ofa whanua. Koe tangata kune matea ki hono wahenga wha, o kune matea ki. Pa kune matea ki ai pāti. O mau hilo kakake mau while māteni, pa kake whoke māteni, ko mau tonu kou tui whakatemo kalati. Ko vai ki e he ko ki nau tolu kwa ni loto kwa ni kato katoa talo ku sio whai ki pe ku sio koe aku. O ku taktaha uku pe ne whonu he taimini. E a koe ke aho ko ia taktaha uku pe ne whonu, taktaha uku pe hono ongo, taktaha uku pe hene ko māteni, o whai nafo pe a māteni, ki he konistu utone e whonua, mahi no i kotokotoa, aku kotokotoa, taku ha o tala noa mai, tala noa poini. O ku whai ne homo i kai o kai ki au no ia holo pe a māteni. Sai, koe o ku pehe e ku tokone atu pe ke alia, katau hoka tu ke sinai i he taimini pa tau toki hoka tu ai pe ai. Malo. Malo apito malama e molia. Ai whakakau mai au ki polokalama e poni. Ki mua pa hoko atu, ko kore at pe ke katak wha mole ka pau e te ungawe a kia hanga lea koe ki tau ia mo fie mau mo whanongo. Ka koe anga e tala noa, te tala noa pe hanga tono koe normal person in kai ko a o toko taha niena e ako o mauhanga hi lea la lahi ki ngā oe aki. I love using simple words ke connect ki ai kakai kotoa pe a lahi moe si moe vai moe kaureka. Ko ku wahenga whiri ko tonga tapongo fulu. O kai whake whiri he koe sitenu si lau pa ko nowhai mori. So ko ku ki loko pe e whai ki he ku wahenga, koe ku toko ni o whai ak pe ku whakaloto lahi mo whakamāmatu ki he kakai o tonga tapongo fulu. Mahalo ko la paha pe nau ilo au, mahalo pe mua ki pese te taha mei hoi, pe ko toe rewa ko hingoa, mahalo he ko ku ngahi to'u ako mei la paha ki ni to'ua, ka koe hingoa ko ngawe koe niko hingoa maria, ka ko hoku hingoa mei he kuongo matua, koe sinai lelea. Pea ko ku hao me haa lelea ko nei lapaha. Kuong matua me lapape. Pea ko ku patoa te upopou aki i he poni ki he ongo kanti te iti patoa me i tonga tapongo folo. Ko tu foki he whaha i koe ai ko a team, pea ko e mau whakafofo ngā ko vika kau fusi o tuku mai he mau sea ke mau teke. Ka koe anga koe tu ko aku mo ki loka ka vika kau fusi. I think I only know 1% about her. So ko ku compare ia mo kapelan mata ko familia oku. Oko, I think I know about 90% about him, his family, his life in my village, Ilapa. Toi rewa, I don't know much about it, except I know I see alo whenga ko ki i Siaina, lava e ako e ko ia mo lockdown. Pa ko ku popo, ave ke ongo mea koe ni, he ko hono uhinga he ko tonga tapongo fulu, ko e wahenga ia ai patoa. Mei foloa pe ko wahenga, tonga tapongo fulu, ko e wahenga ia ai patoa. Te kei kia tahe tu tau ataina, i tonga tapongo fulu, pe a hoko ko e whakafofonga whare area o tonga tapongo fulu.
He? So, where a kau ai kakai o atu pe a kispo hiwak tonga tap hongo fulu. Ke whiri mai ai e kau patoa ko tonga tap hongo fulu. Ko pōni ko kole atu au ki he kau patoa ko toa ko i tonga tap hongo fulu. Neongo ho patoa ka kutufa foki ki a koe ha ki I whare moha ki whirita mai he moha o atu ka mautolo e ngahi mea me ki whale la langa mo he hafua. O atia mautolo pe haku o awhi ai ki mautolo. Ka mo manatu ko tonga taponga fulu ko wahenga e patoa. Pea mahino lewa ki au ko tonga taponga fulu mei la paha ki e weiki o whonu pe he kau patoa. Ka pau kwai o nau mare e ina tō he tainimi ke nau teke pare mia ko hiko tuwha whirita e pare mia moe tanu hala e pare mia. Manatu kau patoa ko tuwha ko ia ko paanga pia tau tōl katoa. Paanga pia e pure anga o omi o whai ake mea ko ia. Pea ki mō manatui ko e kempeine tonga tako toa pe ki e whiriwhare area wahanori miti, I think ko e ua manu. Pakapau rewa o ku lele kempeinia he tainimi, o atu ki a mautolu ko e kempeinia tanu hala mo tu whawhirita, mo whale lalanga, mo whale kokaanga. O vai he ua manu. He? Pa mauhanga lewa ilo, e o sia te whiri koe ni, e iai e mea lahi e hoko ke whawho ke siana koe ni, ka pau e ke i hoko atu pe e ne tuwha taware pa anga, ai pure anga ki he wahenga tonga taponga fulu. He, o ko ilo au ia, kai meri e ka kai tō lahi o tonga taponga fulu, mo tolu kātonga na mo whanau mai ki he kuki ki polokalama, ki he polokalama kon ko kau atu ai, mo whakamama ki tonga taponga fulu. Ko o feina atu au ia e hako tupu koe whonua. Hako tupu koe o whonua, hako tupu o tonga taponga fulu. He ko nau tolu, te nau tupu hake, ko puri a te whirita vai ia, puri at moi hala ia, he lele I pe whoke hala ia o au papea ta o e tape ua. He? Ka koe paanga koe nei whai aki, whakamore koe ki he ngahi ngā ue koe ni. He? E tā ia e hako tupu e whonua. He kua pau ke whawhoke paanga koe ni. He? Koe e toko lahi me tonga taponga fulu ko ilok nau kaila o ia we tuwha mai pare mia ia e mau whirita ta e totongi mo he hafua. Whakaukau ko loto, a te whirita e ua tuho api, ka kua haki I familia ha feitu I tonga tapu I tongana. O halai mo ki whirita. He? Mo whakaukau lewa ki ai tonga taponga fulu, ho o mo tānaki. Ho mo tānaki mo tolu ia ka si whaka ofa te whanki familia he u wahenga koe ke a o ke tu whaia. He, koe mahino mai ia tonga taponga fulu tau o vare he sio he mea. Ka mahino le vai e rea koe ai whafufonga koe tonga tapu ono, ene pehe, koe tanu e hala, koe whakaibia e ka ngowe. Koe tanu e hala. Ka ulere te he hala tonga taponga fulu, o koe ki e wea ha ngowe koe vāo pe ia. Mahino le vai a koe kakai whakapiko piko tonga taponga fulu, nau nofpe o tāri, ke tokoni I ki nau tōnu. Ka koe tokoni I koe nau tōlu, nau oho vare o lere ai. Nau lele mui ai koe winga ke ha, ke I foaki mai pe mo, ke tufa mai pe ka mo tānaki pe. Whawhewhe mo konseni si o atu, iai e ka whanua ai u kolom u whamiri lahi tongana, te ke au hawhirita vai ia ki ai. Ko tu uho whirita vai o I kolo e ua, pea taha I uta. Ko hawhua ia. He, ko manu, oho pe. Tā naki pe pakon te maulere, ko kusio ko niko la paha ku. Mahino whakua mau ki kantite me la paha. Ka kua e whoke kakai la paha toko ni ilahi e paremia. He, ange paremia nau whirita e ua me tolu. He, tanu e nau hala atu me nau lori maka hua e nau loto api. He, o ai ake nau me ake heke.
E o si peha tau e fiha ko puria e utamaka ko ia. Ko puria e makamaka. Ko hea hau mea na e whai ke ngā wei ake foi lori maka ke aonga ke tolonga. He? Ko hea hau mea. Te ke lava toka ngā e whiri tā o lau kuonga. He? Ke hange ko tupu mai e tau tangata mo e tau tangata tongata pongofu. Ko ia ko kole atua o mei ki he kau patoa o tongata pongofulu mei la paha ki e weiki. Mo whiri mai hataha tene he tā wongo patoa koe ni ke na hoki wharearea. Ko au ko nominate atu pe e au ia tu ki mu ata ka pelan mata ke hoki ki wharearea. Uluaki o ku keisi. Kei lava a kapelan mata o lere takai holo whai e pu i kotoa. Hua o tokanga ke he lotu, tolu o koe mata apule ia ho maukolo a nopere ho maukolo. Paka nopere maukolo koe tahe a nopere ofa. Nof pea maukolo, whakaako i beha no ki i foha he GPS ala paha. Ho mau nopere. Koe ke ave mau nopere a mautore ne ki tamsio a koe muri. Ke mau hatoe lelei o muri. Whakaako i behe GPS a la paha. E ne ki foha. Pasio lewa ki ai la paha. Ai ofa ho tau no pere. Pa mo ai ho tau no pere ke ngari poto. Tuu e ne matapure o whiri whakafofonga. Whiri kantiteiti ke huki wharearea. O popo i lahi pe talpe me he Taiwan. Hono popo i e karani walu ai campaign a ka peri ke huki wharearea. Ha mea kaka ke hanga e koe popo. E ki mautolu kona mō nofo koe he fo i kere ko kalaniwa. Mō popo. Hei kai ke whakatatau au ia ki he kau whakafofonga na lolotonga i wharearea. Kau whafofonga ko na lolotonga i wharearea o sia na ngā ue na tolu moho na wahenga katoa. He? Ko tangata pongo fulu ki ke he koe pare e mia na e huki wharearea i he patoa. Omi e tangata pongo fulu i he patoa o hua ki wharearea. Arua ki wharearea whaibe e ne whiri tau o taina pia ana ke mawahe ia me patoa. O koe ke toi patoa atu i o ne toa tangata pongo fulu. O kui kai ke toi patoa. O ku heke ia ki whaha i e taha whakarere e ne pāti pea ane. Ko hae mea e ne pāti e lava ma tangata pongo fulu i e ta o e whākon ka hoko mai. Ko hae ne mea e lava he koe osi pewi wharearea koe ni whele a ngahi hua hake ngai whakamore a tita i e ha mo ha e toa ko toa pai whakamā nge ai a tangata pongo fulu. He? E whakamā nge ai e asi mai whirita vai ka e tāmo ua e toko whiha. He koe ngā ue ko ia, koe ngā tuwha ko ia, o tae whaka o tua ngai fu tuwha ko ia, tae ngāri pia koe fu. Koe tau pare mia, koe fu whai whekau. Pe tau pare mia, fu toke tā. Whehano ata mai rerei. He? Mahalo kia te au, ko kusio lelei at ki tangata pongo fulu. Mo whiri a taha tau le volo ta tau pe. He? Mo whiri a ka pen lan mata hau tau la le volo ta tau pe. He? He's a normal person. O koe kita masi e o masiva pe. O koe koe toko taha tu maari ke si o lalo hifoki a koe. He? E si o hanga tonu atu pe ki a koe he koe ne mea ok mao ta tau pe mo mea ok mao. Ko hono ke he pe loto lahi ke tu o kantiteiti ke alo ave ho tau wahe ngā ki wharearea. Pak mo o spanongo pe mo tolu e kau tangata pongo fulu i a ka pe lan mata ne whai whatongia e ne lava orea. We need someone ke alu ki wharearea o lava rea. O lava rea ave ho tau loto ki wharearea. Ko ia koe ku popo ia ku teke atu ma tangata pongo fulu ki a ka pe lan mata ko tala monupe ki a vika
ke vika ka fusi mo ne tu mai ko team me tonga tap hongo fulu ka ko te piki pe ki hoku ke popo I hoku o oku hoku lapaha te popo I pe ia he kai ke ko hanga pa fa malala ke mahi no he kai te ke hata pe te popo I hata o ke mahe ni moia Neongo ai ku whanongo ke whakamatala mai historia o vika kaufusi ka ki au ka ki umahe ni au moia. So, ko ilo homa patoa e mawheo ngo aki esa patoa. But to me, o strongly ange peki e te au ke uhanga popoi ha toko taha ko ilo. He ka pau mahalo na o si endorse mai pea vika from the beginning ke wanga ki ai ke Fekumi kono ngā historia, mo ene popo fefeka koe tu aki mo tātoro I he koa team. Te mahalo ko au te nele mua no kai lai koe a vika kaufusi. But at the moment ko ku whakaosi ak beia e au e wike koe o campaigni, hao ni pe ma pongpongi paka ke toi ai ha tau pe nolo mo mea ke toi whai e campaigni, o malolo e campaigni o te whiri. So ko ku wivi ko toa mo popo ko toa e tuku ia ki he ku I nephew ko ni ke hu aki ki whale alea. Ke hu aki whale alea te ulea hanga tona te pau ke patoa ko toa. Patoa ko toa e la paha o ta utu whakalongolongo mo ingo mo fe eiki. Tuku katoa I ta whaaki ka mo tu mai ke tau. Mo whiri. Mo lue o whiri mai tau kantiteiti, whiri mai tau no pere, whiri mai tau lapaha. Ko ia ko kole ka mo tolu, katoa tonga tapongo fulu, o mo sio mai he mau ki polokalama ko ni, ko kole ka mo tolu. Feho mo loto I patoa, mo wope o mui, mo tānaki me he paremia ko ni, he ko hono taimi, mo ne tufa, he ilo ia mo ngahi, me e tok whianghanga ia mo ia ki mo iatu, he a hoko mai ka tau, tu koe taini mi, mo tāna ke lahi, ka mo tua ke ho mo loto I patoa, lue mo peni, o tohi I a candidate whikaua, o tonga taponga fulu ko kapelan mata. Ko ia ko o whaka tolu kau ange whainga malia mo malama ke na hoko atu kau toki hoko atu lewa ha mao hatu e whainga malia. Malo. Lia, kata ke hoko mai tua ha popo ke sinai. Malo apito kau hoko atu he. Ku popo wat kasinai. Ko kitanga ko ni alan mata. Mei folo pe ni tamai. Tangata kon ko supileo lan mata. Ko tangata na popo fefeka ke aklis. Na tu fefeka e patoa. Pe he malo lo ni tangata iki. O toi hoko atu pe no kifoka. Ko tangata lelei. Ko kai ki tau iloi. Pe ku tu ta fa ki fe. Hiongo ta fa ki kone ngo pati ka. Ko tangata o patoa. Ko tangata o tui ke whakatemo kalati. Ko tangata o kuno fope I te whito I tui koe e mui visoni a tangata aiki pare miak malolo. E neongo o ku lau pehe kuhe ta whaaki koe na I ihe paka pe kuhe ta whaaki koe ni a seas pohiwa. A koe tangata pia tui ke whakatemo kalati pe a popo ke visoni a tangata aiki. Ka ku tau tui ka whaiwhange ko lawa tangata koe ni ki loto e popo pe ia te patoa. Ike ke heke o alki te whaaki a pure anga. Ko popo at piki ai ka hange go lau e pure pe ai pe kakai e ku kai ki tau loto ki tau lava ta to si o ke loto e to ta ko to pe ka lava ki tau tala e mon o hai ina ko hai e feila a ko ai e vai hang full mo fili pe ke pa fili ke ton pe tu ia to ta e al nga ui mai vai nga pa lu pua ko ikai ba nga ui pe ke vai nga ka ko tonga ta
e moha pai mo baba diwa mo e pakakato atonga o ngā ui kia. Ko iai o kia i ai pōpō at kia lan mata, tangata lele ia lan mata. Ko toki mea ia a koe, tangata pongo fulu o mo om. Ka koe anga pe o i taratara i pare atu, ia mo e pōpō at ka ki mo tolu, a toko taha totonu ke mo whiri. Kau pe mo wika, i toko taha lele pe mo wika, ka toko taha tokonu. Papange koe lau, o ku kei a angi, ea kei ulo angi, ai ata mai o lan mata kei si. Uka ki tau whahala, si andi ihi o poto angi ki nau tolu ki matu o tua. Ka i taim ke iwi ngā ue, o iwi ngā ue angi, o maalohi angi, a ki nau tolu, o ku nau kei tuku hake. Ko iai tunga tapungo fulu, o koe pete ke haue fili. Ako hatangata to tonu e alan mata, ki mo fili ki ai. Rohi, o ngā ue nā ne reira ki mai mei mua. Mui tonu, mui pau i ne tangata i ki a supilio lan mata. Pea na ane ako e ngahi mea lahi mea te ia. Pea u kopo pēo ke te ia. Mo ki nau tolu kotoa pe, o ku nau fili, pe nau pole, e nau poko wa kanti te i fili, o koe kakai, koe whanua, koe pule lahi te koe kia te nau tolu. A toko taha to tonu, te ke awe ki pare area. O oua te ke sio whakaamiri, o oua te ke sio whakatoto, o oua te ke sio whakamaheni, fili e toko taha o ke ilo pau, toko taha to tonu ia, e alo ngā ue, e whanua palupua, ma au, mo au. E te ria ko tau hako i e kahau, na whaiwhai ange, o nau si au hia, e nau si lo me kina, ia ngai ta au, pai ngata i e kahau, o hange koe o pok, e pule anga lolo tongani. Mo fili ke pau, e fili ke tonu, a toko taha to tonu ki ha o ngā ue i e whanua, pakalupua ma ato. Hange to peko ia, o whai, e hok whawhawhonga tonga tapa. Ki hapai, ku ikai te ilo pau, ku ikai te ufu whakapapau, ai wahenga taha tātolu. O ngā whuki ko toko lahi kau whiri, pe e wahe, a ngai whiri he kakai. Ho koro, mo whanua, mo hoku motu, ma wahe lolunga, mo mua mua. Niongon aku nofo, e wahe whoa. Ka hoku toto tupuanga, mei lolunga, mo mua mua. Hoku mautolu ia, e pa mautolu, ai whiri, ko hai e toko tātou tonu. Mo whiri whakapoto. Niongon upia he toto mo anu kau, ie whiri ko ni. O kai ki pōpō ki ata. Ia te ia o keisi, o pōpō pe kia wosa. Mo whiri a wosa. Tulunga mo ha, mo whiri a wosa. Koe nei toko ta. O whea ngai, ia mo ngā ue i pare area. Ane ilo pau ki ngai mea koe poko. Ka kuia hato no, manatu tau ki tangata ke. Ki ha tangata i hau hawa. Ki ha tangata i e pek tonu. A tau tupu ngahala, au tau ki a ngahala pe. Kapau ki hato no a wosa. Amore i tio angano whainga maari. Ufa o se lewe tau, ke reira ki i pulu ke i toi. Ke au, ke a kahi ki tau, ke a kahi ke hu. O kei wa inga i fui pulu, kau te kei peke tau. Te kei peke hu wana waka. Koi ai lulunga, ka pehe ki mo anga whainga maari e mo bosa. Ke tuku mai am ki whainga maari e, ke ni ngā ue u whalapa pa osi, ngahi ngā ue u kei toi. Tu au whaat kat mo tolu, malo apito malama, o whaatu. Lala pito lia e. Pa mama mo i popoaki. Oku Mena foki na esfuatu e se misika e tau tini. Pea kone o mai foki e ia a vika kau fosi. O fuatu ia he tau timi a tau tolu. Hiri ko ia ko lan mata i he ta whakoa si au si. Pea koe mea ko tau tu
hufanga whatapu, tau tu whamanga i ko hingai ahoni, ko i kai ke taha pe ko e tau whafofonga. Utoko oa e tau whafofonga, pe ko tui tena wae ua e kina ua ai tena wahe ai kau patoa. Ka koe tau whamalanga pe ko e he taimini, ko e tau whenga atu ke kau patoa, e tau kau patoa. Mua kakai whiri pe koe, aini koe he wahenga hongo fulu. Mei ni uto oa lele mātau ki la paha. O hai peia ki nā ua koe ai oku nau whiri pe nau pehe koe toko taha ia e lava o hao ki whalearea o whai e whatongia o lelei. Koe toko taha ia o tono. Kai whuke ko kai ki whuke i lawia lan mata ko ku whanonga lelei pen ke whatala noa sinai pea ku wongo e sinai kono wahenga e tupu anga ia la paha pea pehe ki lan mata kono ka inga. Ka whiri whuke e misi ia o si koe i whalele koe toko taha whukia ulele ta whakoa si au si. Pea koe ai alewa whenga lewa o mai koa vika o tau teke lewa vika he koe ulele koe he tau koa chini. Ka koe anga koe tau sio loa ke tau ke ongo pāti. Koe toku mea whai kehe ia e ua koe a pāti. He vahe ai, vahe ua ai, e tau kau voters, e tau kau patoa. Yo koe ke ilo ia koe mea pe ua pe. Tau sio koe ka pōhiwa, te tau whamalanga i lewa pōhiwa, te tau whenga lewa ke tau tala ke kakai a ngahi. Mea ko whihalaki i he mo oi a pōhiwa. Ula ki pe koe toke tā tohi tapu. Pea mo e toe mahal me te toke tā accounting. Ka koe tau wanga koe tau sio koe kei pe haliwa palemia, nai tupu ne palemia he ne foi heke i e ia heke ki tua me patoa aluia koe ne fia palemia. Pe tau ilo pe koe ni hau koe kanga na kamata tanu halana e pe he e pohiwa na interview mu Katalina koe whaitau e corona koe tanu hala. Aia koe taimini koe mea hao katoa tonga koe no whaitau opi o nai koe lahange tanu hala koe lahange alu koe ai COVID kai ke au mai koe ki tonga. Kai ke koe tau sio koe ke ngai foi mea ngari vale koe ia pa tau pehe koe ke toe totone pale mea ke toe foki ia ke pehe ke kakai ke nau toe whiri ke foki. Mau pe kono family pe kono kolo tala fo o te nau whiri pe foki nau tolu ai koe tau whakamahinu ke kakai koe tau whiri koe hataha o whaka o tua e tau whiri hataha totonu. O i kai koe kāinga, o i kai koe family, o kai koe toto, ka koe toko taha totonu. Ilo e nai kono family, ka utu i ta whakoa si au si, ilo e sinai koe toko taha lelei, po ke alia koe toko taha lelei ala mata. Ke au ke whare neo tau tu tau tōni pāti, ka kumea fuk tau pehe ai koe ngai au ni, ko keke tau ilo pe ko hai te tau whamalanga tu koe ai, mo tau pōpō i he kono hinga, koe fōu i e tau taki, he koe ena ne hanga koe o ne tari pe ai aroa si au si, fō tu a timi a si au si, o ku teke si au si ai blame, o tukua ki e tau tau ki ai mawai ua pehe ni koe ai whiri, koe tau ki taha ne ha whiri ngali vare au pito ko te, kai ki te fu maa whana whewhe ki ta ia ke no pōpō i, tuku pe ke kakai tonga, ke nau whae maa whana, pe whae mwhakanga, he ko nau tolu nau nofi tonga. Ko tau tolu ke tau kaunga pe ki he politiki, mo tau kaunga koe ni ke teke whaete makarati, he ku tau kaunga ki he tuku hawa henga ai whanua. Talo e tau kaunga ki ai, talo e tau mai ki mulini, mo tau kaunga ki he wahenga, he tau tokoni ko tau ngai whamili tonga, ha e whinga pānga me tonga, ki he siasi, whanua, pea moe ngahi whamili, pea moe pure anga, sotia, pea moe kau polisi, ne no mo katoa o tāna ki paanga me Amerikani me ki tau tolu, ai o kaunga pe mo tau tuku haua tau tolu ki tonga. O ke taia ha mea koe o ko whiawhia ai nai, o ko whiawhia ai he ke hao, pe koe to tonu holoto, o popo i a kāpe ke lawa ki whare alea. Kai te ki te tokanga koe ia, pe ko tu ia siao, si pe tu ia mise, koe anga koe mea tau sio ko i loi, koe osan koe whiri ko hai pia glava koe hano mea koe hoko koe fosi ke whakatahai ke make up e fwoi timu patoa ke nau lawa ke sio ai pite nau pure angoe. Tāne ha whili o tau sio koe ki ai. Ku kamata pe tau whakamogo sia tau tule tau sio koe ki whai kehe koe a whiri. Kai ke whapapau i he sea ia e ni ngā we ke whamahino i ka siaosi ai fu mea lahi koe ni nane whai siaosi. Koe na ni hanga toho ai patoa mawai o. Tā pehe hanga siao si ta manatu peke pahi ua koe pe tala noa Solomone hu whangai whatapu
Pea kore a fifine totonu whae totonu ia ke aua whahiua pepe ia. Kai whakangi pe ia mai tō taha koe na tangi noa ia pepe. Ta tau sio lewa ke ahon tau whiua e si ao si e patoa. O alui e moi konga fotu e ne pāti ana e kakai. Pea nefo lewa se misi mohono tō e lewa ia. Pea nau pehe lewa koe totonu nofo mo misi hau tu uma. Me kau tu uma koe ai nau tu uma. Kau alat koe tai mimi. Koe alake pea se ao sia, nengo ko alia me fupati, koe te fotua se ao sia, koe e fika uwaki koe timi. Na whakakau au ia nai, e kake te fotu hake ia, e se misa se ao, kai tuku pe ia ki space pe foi vahenga uwaki, tu pe ia o mea, tu whakamanga pe ia, hawa whakatapu. Tu ataha pe ia blank, o ai hataha ia ia. Ke kono inga, ala se ao se taki mehe, ala lewa se misa to mai ia se ao, o hau ia, o fika uwaki, ke koe kaila pe a misia ko se ao se ukulelei taha. O ko hange koe lau, koe anga e tui a misia ukulelei taha, koe lelei taha e te ko mai pehe o tua he au fili nai. Koe hanga pehe o tua o mai lelei taha he au fili, ka tuk mahina lewa ia ki he pota tangata koe vale ia ki he o tua. Ai a lewa ko pehe lewa he mea koe a kawe, ko ngoi ko whaam ko sia he ngahi, mea ko sia koe ki ai, o koe ke whai tutu ni, pe whai tutu ni ke au. Ka kono hinga kulahi ngahi mea ko po i tau tēnō me tō whakaanga ki tau mea pek whai koe tari ki au tahawalu. Koe tau sio pe koe hai mea ko whai me koe a hei tani o ngata e palapale ma. Koe ne au pe koe ke aho tahawalu, koe a ko kulawa ki whare area me he ta whaaki koe asia me pāti asia aus pohiwa. Ko hei kulawa te me pāti koe asia se misika. Ka te nau toi ke i lewa, pe ko hai e whinga koe ke whatahai ki nau lawa pure anga. Koe mea koe kona fōsio ai, po mea ko ngoi e au ia hange koe ku. O ngoi au ia ko whamoko si au ia he toi hau koe o toi lairi, mo toi hau whamama tau tali pia ke au tawalu. Koe ki whenga maari e pene, tau hu mai koe ke te mahino pe tau ki poupou. Koe kore pene ke kau patoa koe ni koe ai tala fo ou. Pea mo niuta ou, pea mo whia fua, manuka, pea mo la paha. Koe ne tuhe tai mini, o ku tu koe ni tu whataha pia misia mo se ao, ke tau pehe na tu whataha pia nao, ne wala se ao sia fusi ta whae koe, kau na tu whakataha pia nao, koe ai, koe uhinga, maurea tai koe ki la paha, mo whai te liha pia mo topu hai mo whiri koe ai. Heka ki mau malanga i pi mato ha toko taha. Ke malanga i pia vika, neonga ngai lelei ko totoa pia vika, ko sia whapapa ia vika, o ko hanga o ka vika, koe whae lelei, koe lai taki lelei, ka kuhanga te koe ka lan mata, nai tupu hake ia, he loto whale, nai patoa whiwheka. Ku lawa ki ne lawa ilo e anga teke whate mukalati, pa nai alo ako, pa whok mai koe ni. Ko hai pe ia maua koe whili, pe toki mea ia whai te liha ia, tau pehene tai mini koe ni tu koe tai mini nai, koe ne o mai koe a siaosi koe o tuu koe i he, o tuu ia he tau whika o luaki he timi koe ni koe patoa. Pe mahino le waia ke tau tolu, koe ongo timi, koe ongo taki ia, ko se misika mo siaosi. He kono hinga koe kukamata ke foki mai a nofa remsi, ka lele pea se mis whakahau. Po hanga koe tau sio ke koe toe, whaki naulawa toa a kanete ka lele a losaline. Kau tau sio atu koe ni, kono mahino pea, kono foto mai pea siaosi koe whika ulaki, pamhena lewa ka tau tolu, foto pea se mis ko lele taha siaosi kono toko nia. Ka pauna leave it blank, he ku ala siaosi whalele ne futin, o tau movete ai, o tau nganga ulu ai, o tau nini mo koto ai, i mea koe ni, pa kono hinga ia, o tau hu mai koe, o tala mai, whai te liha pe mo tau la paha. Mo whai te liha o mo whiri, pe ko hai pe te mo whiri koe ai. Pe te mo whiri ia kāpere, pe te mo whiri ia vika. Kai ki tau lava, ki tau hanga pe o tō mai a vika teke tō taha pe ia, e whai a ki pe whiri aho koe ia. Koe mea tau whenga ki ai, ki ona whiri ha taha ia pohiwa tu i one toa, he kune kā molo he ki e kakai, pa kai ki ngata koe ai, mo sope ke ne interview, o kai ke tono ne interview. Whaamange pe ke, makai mai o tua ke ene whaiwhekau. Tono ke whoke ai alo hoka te lotu mau inga e, ko lava ko tu historiano ingoa, ko palemia, pe ko tu hene historia ko ne lava whai ngahi mea koe ni, whai lotu au kai, whai kako sai pe ngai tai whi maari ke ne taki koe ni.
Ko tahine ha pale mia ko COVID tahine taki ha fonua ane ko koko ko no fai ko poiba te ane toa. Ko tau lea ki pe mo ni COVID au pita ni taki ana lahi ngai mia koko, lahi ngai mau koko, lahi fau au pita wa mai kan ke campaigni kune campaigni aki eia ai paanga tuku hau ai fonua. Ko limit ko na pangana ke la mai ko nai o si fai atu he ni mamano ene whakamore ana ia ki he tanu ko ne hala ko na koe a vahenga hongo fulu. Ata pe tala monu heni ko tala monu atu pe au ia nai ki ho kainga ki alan mata ki ne teu whire whai ka ko tala monu ki a vika ko ia ia tu ko he mahi tau whāti ko hai pe e finangalo ke o tua ma vahenga hongo fulu. Ko po hiwa pe tau kole ki tau ngahi lotu ke eiki ke to'o ki toa ke kono uhinga o kune o se whakakonahi e ngai mea lahi tau pāti pe alu tane toi alu e whakonahi e fuloto i pule anga koeni o tau mo veo ai pe ai o ako ke ahoni. Koe anga pe e ku tala noa atu ke wahenga kai tawange pe e nai ki he kau whafofonga hano kotokotoa. Kai ki tau ngata pe he tau toko ua koe kau ki tau sio ki tau kau whafofongaha no kotokotoa. Angi ko tau sio koe ka sias po iwa. Kai ki te wha leo ka sias kono moni. Ke kai beke usa ia uia he tangata koe ni kono uinga. Koe tau mo vete koe no fili tau toko ua pehe ni. Koe ngā ue ia ai fie taki. Mo ngā ue ia ai atamai ko kai ki sai. Pea neongo ko kai ki loko lea ai ka kai ki ai ka te lea whaka tau ataina. Koe malai ni politiki po tau lea tau ataina. E tau lota mamahi he ngai mea koe no hoko whakatupu whakamoko sia ko ki tau ila pe ko hai fili he, ko hai e nofo he. Tau kai ki tau ua mea koe ni tau he ko toko halo pe loto hai. Tau whakaamu pe ke tau whakaamu pe ki anau tolu ke fili kakai e kau patoa mo whoka fili tau kau whafofonga ki loto. Pea moe kakai o nau ilo nau whanonga mai pa nau ilo ngai whamam whate mukalati ke nau fili he patoa ko pāti whate mukalati ia. Oia pe nai ka te hameo ke lea mai pe ko lia ni ko lia ka pau ke te hu mai ke lave a pe ko osbe tau ki tala noat ko ni te lave mai le ka lu fua pe po poaki fai po poaki ke toenga ko tau ka kai ko fili e he taki ko tim ke na hok pe tau ka fa fofonga malo. Malama ka toi hawa tai pe. Ko whakaosi penia a ako ko poupou ki he patoa. Esa patoa I just poupou I e kau patoa ko toa pe nau tuu mai o campaigni ki he whiriko e tau ni. Mo ku ki run through be a wia e ku hanga e ku sio ko ako mo hanga ai toko taha ne tuku kia I e ku loto mo e ku poupou whakapatoa I he fo I toko tahitu koe ni. Nā tau tū whakataha pepe nei mahino pe e whaingo fua au pito e tau whiri koe ni tau hanga ki ai e whiri wharearea. He? Nā e mahino e whaingo fua au pito he nā tau whakakaukau pe ke tau whakasio pe foi toko nima kone na mawahe. Pea I he foi taimi kone tua ka saus ko mawahe ko ki tua pau nofo au he ko a team. Nai kai peke support e au ia foi whakakaukau mo foi movement koe nai whai ko e siausi nai kai ke ukau au ai. Nā aku whehi ai, nai kai peke roto au ke acknowledge ai foi movement, ai foi ngau e siausi ko nai whai ko ia. With everybody ne nā wō whanonga ka wai, nai kai pike whia mau ke connect mo nau tolu, mo talanoa mo nau tolu, mo te aha ku. Ilo pe e au koe anga ko tau tui whakapatoa ku ia tau tō. Ka kono whaunga whai, nau sio ke au hala o whia halaki. So, koe anga ia koe sio, pa nau sio lewa ki tonga tapu uluaki, na tu a tonga tapu uluaki with my heart in like open with nothing, he? Ka koe taimi koe na hu mai I gantari ai o pehe e tu o whiri mai temo kalati I tonga tapu uluaki, I felt that was it. Somebody is there to cover that space,
that siausi open when he walk out me he poate patoa. Ko wongo lewa e au ko ku popo mo ku falala kia ikantariai no matter what pe ene aiola ma o hene fili kana sio au kia i pau falala kia. Ko tu ko atonga tapua na fie maari pe ko se Mississika. Ko iko o se ta o fiha nga awe a se Mississika ma a hono wahenga. So o kai kia haku to taha taimi ko na tu ha ke ai to ko taha me faha ko asia si I tonga tapu wa na wongo e awia ko I tau ke tonga taha ko ia ke aluia nof. He ke aluia nof o hao tahto e tu mai ai se Mississika. Pausio lewa ki tonga taptolu I he asia ke ko a Gabriel ko I tonga taptolu pau pehe I had no choice. This is it. This is the person ko pehe ko ia o kune tu mai patoa I tonga taptolu no matter what e ave ko toa gai e ku popo ke tu mai me tonga taptolu. And even though na kai ke hanga wia o ilo a Gabriel ka kono endorse mai pego ke ko team ko wongo I be awia it's part of my patoa popo alkia Gabriel. How lewa ko ki tonga tap fa na was stable be awia mo maten na was ilo be ko maten is 100% in a popo. He ko fa algo funky kai ngai patanga ta na tala no mai anga helele na ma o I nga u he na fa fofonga. So o ko no taimi ko stio ai ki he langa marie I hake o masiva in a stable way ke last long I he na mo ui ko na wako ke na ngawe I hono whakalaka ki na do mo na ngahi api na sio ko ki ai na tuku ko toa hokloto mo fia ki whakafofonga ko ni o to ki hanga iau I loko mateni. But the story I've heard ko toko tahan I he pati aklis pohiba. So ko ilo ko mateni, my whole support went to mateni. Taimi ko na ufanongo ko tu malele ufi me yai. Lo tau ko la tau ia fana ka me fana vaya lele uf ke puria me tongo tap fa. He? Me tongo tap fa. Ko tongo tap nima. Lo saline maasi, it's kind of like she's the role model o hafefine o kutu I wharearea I tonga. He ihe ku taimi eno o kuka he taimi ko ni back in the days mana ia pe ka whakafofonga wharearea fefine ka ko to tahan ko hango ilo I plus she's a patoa. He? Be alu ka to popo ki ai. Sio at peo ki ai. Taim ko na whanongo ave aka nete ki ai. E ku matariri mo e ku ita mo pehe. Hakto e alwa ki fine mo tu ako e ki heka ko e fine mo tu ai ku iai. E anga ko e ku sio ko toko taha ko ni he. Tu ufefeka aka alo saline mo stable mau e whaunga o e wahenga ko ni. Tu o te foi toko tahaya ko ni o ati ki ai se aus ke aluia tu mai me ai ko e patoa. He? Ko te sio lewa ko ki ai tu mai toko os ta ori ia o to sio ko ke asko akanete. Kai peke popo ia ha me akanete. Kai peke sa ia ko sio ha me akanete. A pe o tohi mo akanete mana ta fi mari ke komen ne post ai tohi me ka da ko tohi pe o kia talanga ton ke hakloto. He kai pe te ha fo ila ka ia o ton pe ko ha o fo I work plan o ke tuku mai te wori ia ye ne ombe ne work plan go pe ha me ko ke alo pe tu alo saline o teke alo saline ave ga alo saline o fo work plan o teke I alo saline he ko whakafofonga lolo tonga ia so na I mene tari ka but you know Tongan people ko te whaingat ko ke huat ko ka nao tolu ko simple thing ke whai mare ei apito pe ko tu me tu alo sarine o teke alo sarine ka so every time go sio maari hake ha ngahi live alo akanete I just went right past it okay ai ko tonga tap ni me ko tonga tap ono ko fane fitua fe na ku tonga fo fua tu o mai ko a fane ko o de a ko ia e kau helere ko me tonga tap o ne to ko tolo
ai kau mea na nau tu he pōko ia, nau ilo i pe asai a pendani pe a mo whane. Ka nema ki mo tu e tahna e tu hake pakai ke ilo pe ko ne whakaori pe pe koi ha. But there were free people na nau tu hake. Mahino pe e na lea, pau sio ka na ua mahino lea a saia, mahino lea a whane, ai na mahino lea ko whane, o ku nofo lea a saia ia. To sio lea uia koe ki a whane, he ne lele holo mo mea koe he kolou polo, hange ko wongo ia uia, this is not right for her to do this. But now for amle va we ke firi besaia ke tu besaia pendan. But according to the two of them gonna fellow toye ko matonga tapono o hoko at e fane. So on omi pe ko e se misisika ko e fane ko e tu he ko team o ko po pe ke he ko ke te ta hai e tu mai me tonga tapono. Tai mi gonna alwa ko e committee ko se au sin tonga tapono ko lele ko nau whakataha mo nau mea koe ai. O si o ngongo ia da ai hopo wiki nau te o ento se atu hataha ki ai. He ko hui e mea ai e whiri a whane. Vahe koe fo i bauti he tu e patoa e ua me vahenga e tā. Koe mea ia ko hoha au ki ai. Pa koe anga lewa koe tau si o atu. Koe ento se si au si. Ai ne whaha i ki he on top o vahenga ko uia I kau whafofonga motua. Awa uia I kau whafofonga lolotonga. O stan peke lava lelei pe si au se pull out ene kau whakafofonga ko ene kau kantiteiti ko nau tu e tainimi. So he should easily do that. Ke make it easy ke au ke ato pule lulu o ku taha be patoa ko tuu ke alu be foi vouti ke toko taha. Ko tu ko tau sio at ko to ko ni ma ka candidate mai me vahenga ko. That's kind of like said ke tau sio at tu mai me fo candidate patoa e ua. Va hele vai patoa e nau fili. Ka pau e tu pe taha. Ko tau os ilo e tau tolu ia te tau langa pe tau tolu ia. I he vahenga ko no tau to ko ua mai e no teke mai e ka patoa. How ke tonga tap valu ai ko tonga tap fitu na os kai la pe se misisika ya o pehe ko pi veni en dos mai me ai pa ko pi ven ko ia ku ha mo ha o vale au ia he as mai gonna sing star ya I he list gonna ko team it's so don't know he ko deep down go ngai loto I patoa tau fie ma o ke nau tu mai he ko nau tol pe te nau ke no fu mo tau tol esta patoa party. So a leva ke tonga tapu valu ke se mis whakahau. Fia lahi e sioka a Lani Ramsey kune lava o mare ei pe ia kai tukuangi kia se mis ke ne hoko a te whiri. Pe a mo pensimani me tonga tapu hiva. Toi tu mai mo foi patoa e taha ki tonga tapihiva o toko ua le vai, pea mo foi toko fiha mahak toko nima ka o kantiteiti mai mea I pe toko ono. Sio ki aki he vahe koe foi vouti, pa ko o whape mo kole peke e ki ke sio ke vahenga pensimani ki tonga tapihiva, ke aonga ke ongo ki he loto koe kakai patoa koe ai ngā ue a pensimani ko o svaiho na vahenga. Kene ave aka pensimani a kein tisi ia ki wharearea. Ko tonga tapongo fulu lewa ko mau. Ko hoku vahe ngā ia. O tu mai mea vika ka fusi pea mo foko team. En kapelan mata was maino me fo kapelan mata tu e wha ase ausi. Pau hange ko lau malama. Hege ki toe aia ke pehe ko se aus ko kulupe se aus ko tu ko va atonga tapongo fulu te pehe pe au ia o taha pe patoa ia he ko tu mai pe se aus ia one o ate ia se misisika tu ia he tonga tapua I he enerisi tu at leva se misisika to mai pe se aus o tu ia I he ne tonga tapu luaki he enerisi so he kai leva ke tau toe aia ke pehe Kona kuke alko teke whahai koe, ka alwa mea teke whahai koe. Ikai, te tau teke whakataha ko tuka tonga tapongo fulu, o si tonon peke tau whiri pe foi toko taha. Ko kusio koe a aku, mo ku loto koe a aku, ko loto hoi ke holo muia vika. Ko loto ke holo muia vika hena uluaki. Tu upe a kapelan mata e ta uene taha mo konga, e ne tu mai o kempeini mo ne
tokanga mai i ne mea whakapatoa ki he teu ki he whiri. Naka ke mawahe a kaperia pehe ku aria ke paka. Mawahe pe me o mui a siaos. Iai pe ai ki connection nia a kapelan mata pe amo siaos po hiva. O very close. So, koe whaidu koe lue a siaosi e lue a ia kapelan mata. Para mi. Pea kou ilo lelei lewa la paha mo tongata pongo fulu. Koe hape ai tongata kotoa ai tongata pongo fulu. Wea hi no connection ki a siaos po hiva. Mo tuu mai o fili ia kapelan mata. Tatau ai pe ki a te au ia he kape in respect ki a vika as a core team person, ka ko eku popo mo teke e au kapelan mata. A kapelan mata heko ki kantiteiti na uruaki, whaibe e tala noa mo ia o mahino mei foloa pe e tu umai o take o whiri kantiteiti ko o whiri wharearea ko uhinga he heke ko a pohivati o ne toa. So within la paha ko toko taha pe ia nā pehe, o ne todon ke ne lava o whiri wharearea ke foisea ko ia o wahenga tonga tapu hongo wholo. He ko la paha katoa ko hahake, ko pure whakawahe ma uia he ki ma ia ki la paha, he ki siana ko to wako ia o. Ko mau me e nai whai ko hono whenga i pe ke mau he toko taha koe ni a whiri pure whakawahe. So, ko kole whakamātua ato pēo e ki la paha. Wha miri ko toa pe, ho mou ngahi wa ki hahake. Kamata ho mou lea kia nau tolu ai whiri ko os ilo pēo ia ko os whai. Ai ngā ue ko ni he tau taha mo konga kon ko osi, ka ko whakaamu pe, e toonga mo uiga ka pelan mata i la paha mo tonga tapongo fulu mo e whankita maiki i kien o kuna mui holo ai hono teke ko ene kempeini pa ko whakaamu ange mai tonga tapongo fulu o ange ki hataha o the young ones o tupu ko eni ke na woki wharearea ave ki tau tolu. Talo e ta o e fiha ko e kau matu o tua nau hanga taki ki tau tolu awe tonga tapongo fulu ki wharearea. Whewhe ke tau hanga he fo i whiri ko e ni o to o mai hea taha o tau taimi. You know, the young one these days to go represent us ki wharearea i he whiri ko e ni. Ka pau te ke loto whie maria ki ai ko kole ato au ia ki tonga tapongo fulu tau whiri a ka pelan mata ke auki. Ko tonga tapu taha o kuawa whaka tonga tapu taha o kei taha iai. O kuawa tonga eua taha. Eua taha koe kia kantiteitia e patoa ki eua. For some reason o ku tukua eua koe kia ai hafo i kantiteiti ai patoa ki eua. Pea hiki rewa me iai ki tonga tapu tahaua, ko mo are, pea tonga tapu tahatolu ko veivosa. They have my support from the beginning, ever since I knew them. E na tuu i he aho taimi kone pekia akulisi Hawaii. I've met Vosa here in Sydney. He's a very quiet person. He ko whetaulak mo ia hen. I don't need to really know a person personally. Ko ilo pe koe patoa ia, I'm so sure o kune mao pe loto tatau ko mao ki he patoa. Ke tau pule anga ke mui e ngahi. Ai ngahi whakaamu nai tā mai he kau matu o tua o lele mai ai e at least po hiwa ha mai ke tau tolu. Ko whakaamu pe ki he kau matu o tua ko ni ke nau hoko atu pe. Now hoko pe he ilo na ako young one these days ke now hoko ato mo ngā we i ha mo pensoni ka winga na ka kuonga vaveni mai pe whaka o e ngahi whakaamu ke whakatemo ka ala kakato ai wharearea o tonga. Pea toi lewa ko vavau ai ko saia piukala nau whedaulak mo saia piukala hen whakataha mo vosa i Sydney ni. Pea
Mau ai ko ngo tanga ko ni ko fasio ke na ta utu mai na tula ta tau pe he ta utu mai pe o mari mo sio mai mo mahino ko ngo fu patoan o ko ngo tanga ko ni ko ngo tanga poto pe aku na fetaula ko mo na wa they have for me ko connect pe au ya mo ta ko to pe ocupato o go easily connect mo to ta ko ni I don't really need to know you for a long time ka ko ilo ko ha show my interest I he patoa mo ko ilo le va ko tu I ke patoa o ta mo tu ke patoa ko e ka mama I don't really know Tom Fa Mosteri, but they were endorsed from Dilila to Vava also. They still patoa anyway, so okunau I he listi gonna tapu. I got a team, so I'm there. I'm supporting them. Tatau pe mo niwa tafitu. Ko kau whakafofonga kau kanti te di katoa eni te go ke nau. Feeling wharearea he atapule lulu o e weekendi. Ko ia ko oate ku e ku pop-up tala monu ka mautolu. Mohoku loto ko toa o whake mo mau ha whiri lelei. Ola lelei ke tau whiawhia katoa ai. Pea ku hange ko lau te tau sio mata lewa ki he whakaotua koe ai oi patoa I he ngahi whiri koe me ngahi ola te tau mau I he aho tahavalu ata pule lulu. Ko ia ko ate whakamalo he kau mai ke polokalama ko ni he penolo ko ni he whiawhini ke tautou oatu pe halea mo whakamalo ka mautol he loto lahi o mautu umai ke mo hoko kau kandidate e patoa ke ave e tau pāti ki loto whalea lea. Ko ia ko o whakamautou katoa malama ka tuka te waka koe ke hanga whaka os mai e ka penolo mahako lia was alo lia mohe ku. Ngā wea lia. Mālo pita sinai. Ko whiwhia pita ho whamala ala mai e kau whawhawhonga kotoa le tau ki wawao pe moha pai. Pea o ko whiwhia pita whanongu kotoa ka kina tolo. Ko mea pe talo pe ai mawai ua ia e patoa ko e ni. Mo teimu kane whotutua e tau ngai tini. O ku kaiki wongo ia e au ia ko pe sete te au e ku whiwhia. Pe ko e ku whalala ke tau whiri ko e ni. Ko e hae outcome pe ko e hae ai mea ko e hoko e fua o whiri ko e no tau ni. Heu te keke ha mea pe he ia ha taimi he talo e lele maa a kilisi. E mawai ua pehe ngā riwari pehe patoa o lele manga ua. Pea tō mai le vai alata a misisika tō uia he tau tini ko tau taki ia. Tō e awe atua o mai si aus ko ia ko wahinga tō atu pea misisika ki wahinga ua. Hei ka sua ha mea pehe kono moni ko lea pe e au ia mea ko te ka sua ha whainga taki pehe ko ke making a decision. Kai kehe tahani te tau oi tau tōru tahani e au koe pakai pata ulungia koe he au tā walu pe tahani te tau mamahi noa ia ai. Te tau ngoi pe tau mamahi whiunga pepa os pe koe wike ko iau tau hoko atu koe ke to eha mea i te tau te tokanga ki ai. Ka koe tau whakakau koe ke whili koe ni ko mana whai a tā walu. Ko mea ata tāpe ke kakai patoa ke nau sio ke lelei taha ke o mai he koe fwoi ngā ue lahi ia ke nau lava ki whare alea. Ke nau lawai ai whiri o ikuna. E osi ko ia koe toe fwoi palapale malahi ia he kono uhi ngā te nau ko whainga koe lava me ta whaka si ausi. Ma whainga koe lava te koe me ta whaaki koe amisi. Koe toe fwoi mea ia e osi ko ia nai te nau toe ko te nau toi whai ngahi loto ki heke heia. Ka koe mea koe o kou nofu ai. O koe ke nau nofu na tō siofi ai mea koe nei whai e sia o si. Pea mo saia piu kala. Nofu na tō siofi a māteni. Uli fia te ko taha ko tō pia māteni. Ko hui he koe tama whai tō tonu. Pena i he poto ngai polisi. Po kila ngai mea ilo e māteni. O na o hofi he kakai mei tua. Ko hui koe taki mo ai pe. Ai kau whafofo ngai a hono o hofi. Hono tukua ki a māteni mea koto ka mo ilo. Koe tau whili, ko tau whanua, ko whanua lotu.
Pea ko ilau ko whiri ko mea whakautua. Ko hai pe win he aho ko ia, ko hai koe win he aho tāwalu. Ka ko nofo ia nai o whamala ala e tō taha whawhuwhonga kotoa pe o ku mahu inga au pito e tau ilo, po mahu inga ko tau ongo. Ko tau tōngo tau mau tau ongo aki pe e ongo whakautua o koutui a pito pe au ia kia. Ngai me kotoa pe ko alua to stakai o ko alu mama o ia me iai, pakai ke ngata ai kai kai tau whiohi, ko ni hau pe mea matelenga tā maki mai mea ko ia o ko holomui au ia, ko mawahe lewa me iai. Pea ku o pehe pe ngai mea kono koko e ahoni ke tau whafofonga, ke tau kau whafofonga. Kai ke mahino a ngawe tau taki ki au, kai ke mahino ngai mea lahi ka te au o ko puputu o au pito au ia kusi o koe ki ai, o ko kawa ia he loto tai fie maarie, mo e kai ke usai ia he mea koa si au se whai, pekai pe ke usai ia au he ni hinenga ko vai ue patoa o aluia mo e konga, os ko ia na te whatape na mo misi olum. Na te amanaki e kita e awa pia tonga tapuluaki ia, ko ihe kulele i kani. Paka tāwhake ni nai ha mea ku, tāwhake ni ha mea ku, o lahi hono kore koe ka i kani ke holo mui. Ka o wihno popoia i kani ke lele, me ka mataanga. Ko hono i ngā ko kusio ke mea koe ne teke whakate makalati, maa masani au pito. Si hawa whakamaama mai, to kon ka mate ni whakamaama mai o se tau pōsi, to e lele mai ni whakamaama mai taoni, si lele pe ko ni ngawe kulawa koe whakamaama whakate makalati. Pea ko ne ngai whakamaama whakate makalati, ko kakai iako koe tonga ahana o atamai o ilo. Pea unau pou. Hange ko ne lele kolomotua, ko nau te kore mai whainga ni ka i kani ke holo mui. Ka kou fie o ke holo mui a i kani. Fie au. He nai ton ke ala si pia pole ke koea i kani ke alu, nai ton ke hu a i kani ke whikau ke hao lere. Kai, urak tala mai e ke i kani e taki e se misika, ke uraki tohi kole ange ia. Ange ni tohi kole, pato ke apu mai le pato ke lere. Kai ke tari e i kani e fwoi wei koea. Kono inga he ke staka ia. Ka pai tohi kole atu, pia i kai mara se misika ia. Os mahino lewa ia e pule se misika koe utaki koe patoa. Se ke pota e tamai o ikani. Ikani he ke tahi kore e lele pe ia, e tuu pe ia lele i he temu kalati. Ke pe mai ikani e tu he tau ataina. Ke koe tau ataina e koe kakai o kuna o mai o lele tau ataina, pa nau kalama ki whare area, pe toki taki holo ki nau tolu ai, piko fie mea te nau alu ki ai. Pa papau pe ikani e tu he temu kalati. Ka wine patoa ke tu pe ia patoa. He koe pātia e te mokalatia. Kai ke tu e foi hingoa koe patoa tu ia he foi te mokalati. Kai ke lele tau ataina ia ke hange koe ke tu o tarifaki. Ko lele tau ataina koe mea kui ko lele tarifaki. Tu a ikani i he lele tau ataina whaka te mokalati pe a kutu oai. Ai a kou kahano pōpō i pēse te awa ikani ke hoko atu ene kempeini o hau ke a pongpong. Mosio ke lama pēa ikani ia o au takai o whaene whaikawa ku oki he kakai ako. Kakai na nau wako whakata mai, pia nau wako whakalau maarie, pia nau lotu nau mahi noi ai te whito i tui o i te mokalati, mo i historia o i te mokalati, a ngai whanua muri, nau lau toi, nau ilo koe ke hata ilo ki ai. Koe mea tua ke ikani, koe mea totonu ia. Tatau beku sio, tatau sio hoku hoa, tatau ma sio a kakai muringa nau sio koe ka ikani, a man mele a whakamama a ikani ne whakate mukalati koe pule anga tonga. Peko iloia e au o glau marire leiki ai ho eiki ia. Ia pau glau marire leiki ai ho eiki oku haka ni. O glau marire leiki ai ho eiki, tau glau marire leiki kai mena fio anai. He kua ko ikani ke mahino ke tonga ai te mukalati totonu, pe aku ne hanga ve teki mai, mo Katalina na fa interview pe aku mama e toko lahi ako ia. Ai ko ikani ke hoko hoka tu pe ene campaigni ane po pe mo poni pe te hoka te po apongpongi whaka osia ke kakato ate ni whangi wahenga. Pa nengo tau sio atu ke whanonga toko taha koe ni, ko toko taha koe ni, ko toko taha ku nganga maulalo, ko toko taha atamai oku atamai hanga tonu au pita. Whio mai moia he tonga kone tau ni, ko toko taha ku le hanga tonu, toko taha koe ke afi, kono toko tawatu koe ki ai ke holo mui. Kai ke holo mui a ikani, he ke holo mui a. Whai holo mui a he
Te whaaki pe mo ale asia os mo se mis ke holo mui whainga ni. Ka ki tale ikan ki talanga taha ki ai ke holo mui pe. Kai ke holo mui a ikan. Ke tua pe ikan i wahinga o waki ko po po i pese te te au ewa ikan. Po po ewa ikan ke lele wahinga o waki. Pe ko whakamama ko tau whai ikan ni. O pesi pe whiri a kakai wahinga o waki. Pesi pe ai hono tapu ki na hai otua ka pau koe o ha tu ke ni whakalele koe bainga o waki. He o kai koe ngā ko ka pana ke te ala si aosi ke mea koe ni o pou pou i kotoa e i kana si aosi o ne teke i taim koe ni ka koe ngai whonga ko whae si aosi me teke e si aosi he ai pe mo tau takia tato se misika pako nā tū koe ko atu o tu mai mei he ko me pāti koe koe ai kakai e se mis o mai lewa a si aosi tu atia mei he ko mea waki te whaaloko hu mai au e waki wori i au e ngai mea koe ia. Pea koe o ke titi oli ia e whenga mea koe ne pukwangi koe lau. Koe ngai koe kakai ia koe ni koe te mokalati o au ke PhD mai mea. Koe nau lea taha mai pēk vai vai tautaki. Koe tautaki ko tangi kai. Koe ngata anga pe ia ai mea koe malohinga mautaki. Ka te hafa apapa i pēk. Ka koe ki kakati uwhiawhia a koe ki ni whai tūtū ni o mea koe te loko asi o lau i he o mea koe ia ko tokanga pēa. Ka pongpongi hoka tai pēa pōni o tanga whai kawa i kani pongpongi hoka tai ki he mahalo ko halau wawe pe koe kolo e taha tufuenga. Koe lapu ko tufuenga po halau wawe he pōni. Pea koe o kulotonga lele he pōni pea whaka osi lewa pongpongi pa koe osia kempeni koe a i kani o te teo ke whire a tawalu. O ko loto au ke ala i kani ki loto. Ko loto au ke ai kakai whakatemo kalati loto. Kuia māteni ai. Kuia whane ai. Ko toen ke alatu koe pea mo i kani. Koe nau ka pau e whai e teke whakatemo kalati e sinai i tonga. Koe kakai o kuna na wako ke temo kalati, historia o e politiki, pea kai ke ngatai, pea mo e petoki, koe teke e koe te nau teke he meli no. He na wako ki ai. Ka pau koe o te teke e kau businessi, mo e teke ia e kau malai ke he, koe mea gulahe koe mo veu, mo ke, mo kai ke nau lawa o mapule e kakai. Ka ki tau tō ko tala monu. E nai, mo si mapopo hanga ko o mai koe kau kandidati in kau ke ilo o koe kolosaline, kai ki te hawe vio kolosaline. Ko ole hoa koe ke ma laiwi, ta mai hoa ko a pongpongi, te matoki lava o a pongpongi whaka osia koe mea, ke toki lea whaka osi, popo ke whanua, ke nau whili whaka potpota kolosaline. E kono ngā koe lere, koe kono kunu foku me tahawhi wangia o e kau wautisia iai. Tāwhi wangia o e kau wautisia koe a nukunuku, pa ko hinga ia ku whae to kangi nukunuku. Ka kolosaline ia e whafufonga ia, o ku lamaria e ki ai e hou e ki ngahi kolo, pe aku mau fie matua losaline. Losaline ia ai whika o luaki e ka mātou ke lava. O ku waipe ai o ngoi ki a kanete malo e lele, ko teke a siaosi. Pa ko hange koe lau, practice ai pe a kanete e ke kahau. Ka ko hange koe lau, mahalo ke tau whakaos pe niau. O losaline he ko seu teo pe nuku hanau toko taha nau tolu ia, ke lele he tau whaka hoko mai. Pa ko se au pe toko taha koe a ko he ngai malai ke he politiki, koe businessi, koe lao, koe ne au pēnei kua ke tumaki ne a koe ne hau ia koe lele koe ma nuku. Kai kehe, koe wahenga taha whaa e nai, aina koe kutu koe i wawa o wahenga sa ia. Ko ngāt pēo e ngai wahenga koe koe ki whalala koe ka ki nau tolu. Talpe heke sa ia ia mo si aosi koe ki tua, o kai piki te mawinga ia wia. O ko whai ano tu wake tu koe a ke moe atu. A mea, a suiti, o koe koku maui whuko suiti, a tua melie. O ko tu wake tu awi he ko sio kene ngā ue koe ko lawa e wahenga, ene ngā ue mai kakai mano whanki waa koe kolonia koe no wahenga, a ngā ue mate aki koe a ke moe atu. Hangi ko whakina ku iloa me ka matangane ke ako i te oloa me tu pohai na esi whai e malanga whakate mukalati. O sio take ma opo koe ana fo ma opo apito campaign ni koe a ke moe atu pe ko hanga popo ia ke moe atu me vava ka lava pe ia ke lava pe ia hato kon ke whakate mukalati. O ko ofa foki ki hoku ke hoku kāsini a seli ko ila pe au na teke a seli na teke atu e tilila me henpa ko to e sio whauia ko to e lau te volo mahalo nau toluia ki a asnata ke mario seli na si alo
o kitonga o nofu ki ai he wafi tahiwa pana na funga we lahi au pito a ke na paanga me ona nima me na panke ke no whaka nau nau mo ngahi mehe ka mata koe nau teke koe o whake masiwa mo mea koe ia. Koe ahoni ko ke hoka pia no teke koe seli teke atuia e wheao. E wheao tala ki vaiola pea ko atu pe mo tala monu ke seli ko hiko alu o whai whila o lau i tonga nofo ai te teo ke whili pea ko atu e popo ke ofa ke te koe ke tapu e kina koe o whenga o whai ke lava ke whafufonga ka kai ki whale alea. Aia koe ngaua pe fōki tau ilo ka ke e lawe ton wha ka ko kai ke o mantea nai pena ke lawe mai kai ka ton wha o ku kapau tu he patoa kai pe me tala monu ki ai. Ka koe ngo hapai o ko tokanga pito pe au ia kai ke tokanga ki ko te pe au ia ko vosa mo naua ko i hapai mo ale kuna lahi pe me kau lele me mea ka kwange koe lau to lahi pe ka patoa i hapai de pe me otu mo mua ko re te pe ke otu mo mua ke mo filia vosa pana ya fanki fiala ko ke hatahi mama ni tonu mau pe ni ngā ue me ni tau no vaenga e ke tau ke ange pe a mosa mo iro fa ngale le a mosa na fai nai ni fa ngai ko na foto e la ko ni tu hifo a funi mangi au ko ko ki he fa la ko ki he ke tau te a ko ni fa ka uri mo ta eleta mo o me ko ya o ton ki fa la ko vosa loa ana ko traffic pe ko fie fie a pita ngai ko vosa pa ku nego na fa ki me mo iro pa ngai fa nga fa ki me na fa la ko vosa elele ta ha tau ke fa le ale a ko lele pe kai ki ngata ai ko ni fotu e la ko ni na discuss ai o fa pasi ko fa ofa ia a fa fonga ko e vosa pe na se ha le ngai ko miti lo te fale ale ko tau ke ia ko ha kana ba ta tau pe mo fifita na o ati se a o si ke fili lo tonga pe ne fale ni ki fale koloa pe amate ki fale koloa pe fa hero ni ki tila la langa fa holo me fanki manumi ka holo ai ai no tala ko e lupe o kai ka tahe ke fimo ke fale ale ai fime moto a koe ni ke kai ke fa ta fia be fale ale kai ke fa hele lori i fale ale o kai ke fa fa hete pupulu i fale ale ko o ke fale ale ko o ke fale ale ko o fa malanga ai lao mo o fa malanga ko instituto ne ke fale le mo o fa nga ai lao fa pekia nga ai lao o kai ke o ia ke ai ke fa ya hele lori i fale ale ma hele ngoa o kai ke fie mau ke oha kakai na kai ke ako lelei ki ai, fie mai kakai na nau ako lelei, pe na anau ngā ue whakapure anga. O nau witaia me ngai whapure anga, ku nau ilo e nau ngai te whio ngai whapure anga, moi whakalele ho tau pure anga. Pe tau fie mai kakai koe ka nau lele whare area, o fie mau nau tōlu ia ke nau alu ki mea. Ke nau alo lele whare area. Ka koe whaitoa tu pe, ai tau langanga, mai tau lahalanga whangakita awala, mo ngai tila pe he holo i mea ala te ko lele fale ale ko ha no hinga he fi ma pe sia o sia ai ngongo ni ma ko ai ni ma ko o fifita ke hiki nima ko no fi ma o ye mo fi ma pe ke ha na ki hana ngahi a ngutu masila ko ka kai fi ne ke ai pe ha fuita ha ye ke ni toka ngai e ko poto ye tau te ke mo tau lau me ngai mea koe ke fie mau pe hei o whalera. Ko whalera koe o e kakai na e ako. Ko mea ko tuto whama mawhai. Kakai na na wako lelei, ata mai lelei, ta na toki o ki whalera lea, aini ko tau sio koe hange ko wika, ko mi fine na witaia mi whai ako. Tele kakai lelei, aia ko hanga si popo ia ta vosa pe mo ari ki hapai, ko hange koe lau. Kai ke au ngai a he ni he taha na pelei, mo taha na kai ke ako lele o ku fie mau ako lele me tau ke i fale alea ai ako vosa pe mo ale ai o tau ke ko ke na toi foki ki fale alea ma hapai deu pe pe he ke o mo mo mango mo fonoi ko ko ra ka mo tol ko no muka mo filia vosa ko vosa lele taha filia mo ale hapai ko lele taha mo ale o mo hapai ko ia pe he ku e ku fa mama te ko te ha me te to la ba ki nai te tau penol fa osa pompong ko tau penol pompongi te tau lele pe he tau u ka fa fo nga pe manga me ko ki tau hoko ta pompong ke pe ke tau as mai ke na loi o tau ha ko ni o tau to kanga kina ki na tol o gai pe tau ofa ki amis ko se as kon ko talat pe te tau tala pe monika ki tala tau ofa ko se as ko sa ka ke ki lo ya ko fi mai o to ai tal pe kai pe ki sa e se as me ne foi heke kai pe ke usa ia ui se aos i hene foi heke koe ana. Ko ia ko popoia i kan.
Kapau e lava ikan di whalealea, ko e tika atu au pito. Masani au pito ala ikan, ala ikan mono atamai lele, mono loto o kumaa. Ko mego kasi asi te tatea i pea o ke au fili. Kono family tau tonu pea ona mono tau tonu, te nau kātaki ai vale. Hikai ki kātaki e au, kapau ko fohai nuku ne alu ko whakamoweweu pehe pāti. Koe i talahi whakaururia au, he kai peke usa i au i tō tāko ia i o whoha ka pau nei whare alea ka ni whai runganga koe ni. Mamahi lahi au pita au pia koe ai. Koe ia kai ki uto e hange koe lau, koe le pehe ki tāpa kina si au, kai ki whaka amawi ke lawa ki whare alea. Te utala peha kula to tonu. He ko hono o hinga, koe kai ki tau mei pehen, he tai mini, mo tau puke whakamoko sia, mo tau whakamomoko, he tete he whakamomoko. Koe uhi, koe ne hanga koe o whaka ice polok ho tau loto koe ne hanga koe o vai ua ai pāti pia alu pia ko whakaholo mui ai atu e mes apu koto he tai min. Kai ki wila pe koe hahano aunga kai ki hamanak pe he taim pe he niu tau whakaukau ki he lele mea pa tau nofole whakaukau ki akilisi. Si ene whai hana kono whenga i koe mea. Ke hange koe lau kane kei tuu mai akilisi me whai toka o hanga mai ke mea koe no koko. Ke mea koe nau tonga tua i koe tai mini. Kai kehe, tau tuku pe mea kotoa nai ke o tua ke whai kono whina ngā lohe aho pule lulu ke tau ki asna pia pongpongi ke tau whakalea ke tau ka whafofonga tau ke pou pe mo ate ofuka ki nau tol o tua pe o ksefo whina o ku wakai hifo ki o tau loto pe ku koe haeanga ko tau loto me tau tu koe ni ofa ki he pule anga ofa ke kakai ofa ki o tau tui pa pe he ke ho e kotoa pe koe o kua te whamalo me whakapapa ki o ngata he ka mo nai ka kore ka nai ke whai maha tau lotu whaka osi pe te haki mea lea ke nai pa ni tu whaka osi mai Maloa pita malama, koe hange koe lau, koe whakalata pe ai hu mai koe o whai e tau poupou online ni ko hi he koe mea bea lava ke tau whai et mei morini ki he tau kau whafofonga patoa ki tonga. Pe kai te aha mea te lava ki ai te whai te pe ta lotu tuku ka ta maloloa te ke aloa pongpongo ngā aue. Pea tok foki mai o turi I mai ke hu mai ke penoloa pongpong. Ko ia. Talot e ko whamaloka koe I he tuku mai e whainga maari ke mau hu mai o whai e pe mau poupou. Mo e whakamama ki o mau kaunga patoa ki tonga. I e teo o e whiriwharearea e ko kole ke a whiana ke hohoi ia ki mau tol kotoa I e teo ke mau mohe, ke mau ahaka pongpong mo a tamai lelei mo a fia I he ausia ai lelei kotoa mo ui o ke whaki mai mau tolu. Pea whawhetai eiki ko mau ngau e lelei aki ai taimi mo ui o ko ke omi ma ki mau tolu ki he mama koe ni, he maman koe ni. Ko ia ko kore katoa ngai meani he wā whasiso karais ko mau eiki. Amen. Malo mo mea tua tatoka ngata ngai.